Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqkawq siqduq lar nyani nawr ngar maeqlar. Nawq-euq yawtsaq yawdawr dzae-anr ngaq siqnya larni, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav dzawrnaeq lar. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqkawq miqkhanq yadeuq-anr maeq-ir nyani, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav dzawrnaeq, ngaq-anr aqmyanluf sheuqghae lar. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqkawq miqkhanq yadeuq-anr maeq-ir nyani, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav dzawrnaeq, ngaq-anr aqmyanluf sheuqghae lar. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Ngaq nae aqmyanluf dzawrnaeq lar. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sheuqghae-eu tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer-euq myawqganq jeqhmq-eu sarjax ya-iq mae. Miqyaer aqdui sarjax yif gar nuikhanr shir-eu mae. Aqdui sarjax maqyif nar, Miqyaer nuikhanr maqshir-a. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 6 yawnyir 16 hawr-eu 19, yawhuiq 6 yawnyir 16 hawr-eu 19 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer byae-eu kof jeq jav-awr, aqyawf nuidav dav-eu siqjeq jav mae. Tiqjeq-aq, janr ghae-eu myavnuiv mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, jaqmyawf myawf-eu maeqlar mae. Smr jeq tiqjeq-aq, maqbanq maqlaeq-eu tsawrhaq-anr saef-eu aqlaf mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, maqmuiq maqjaq maqtsaq maqdawr-eu jeq-anr sharnoeq sharsawr-eu nuima anr-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, yawhaiq mr-eu kawr-eu aqkuir mae. Kof jeq tiqjeq-aq, jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq mae. Siq jeq tiqjeq-aq, iqdaeq iqcaer pov-eu tsawrhaq deuq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer-aq, jaqmyawf myawf-eu maeqlar-anr nuidav dav-eu mae. Sarjax yif-eu deuq-anr aqyawf nuikhanr shir-eu mae. Yawtsaq yawdawr-aq, Miqyaer-euq saevdzeuf mae. Yorhaq yawhuiq 14 yawnyir 6, yawhuiq 14 yawnyir 6 lafkhoer Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, garma ma. Yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu saflar daef-eu jeq khawf ngeur ma. Ngaq-anr maqghoe nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda Miqyaer jawrgar maqle keuv nya-a laer Yeqsur aer-eu mae. Aqdui-anr kur-eu ghaq muiq-eu shawr-eu lof-aer, aqdui khawf yawmuiq yawshawr shawr laer yadaef mae. Jarlif lafkhoer heulof-aer boftaq-euq mae. Ngar yawmuiq yawshawr mirnae, nawmaf khawf yamuiq yashawr mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui pyur khoeq khoeq-aer Miqyaer-anr maqgaq nya. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 2, yawhuiq 14 yawnyir 2 lafkhoer hawsher, yawshuif yawdawr deuq Sanqpaq Miqyaer-anr guv-eu mae. Maqshuif maqdawr-eu deuq-aq, aqyawf-anr yawzeu maqbaw-a. Sarjax jawr-eu tsawrkaq jaqmyawf maqmyawf-a. Sarjax maqjawr-eu tsawrkaq saf ghawr gar jaqmyawf anr-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-anr guv-eu jeq-aq, nymr tsov yif gar dur-awr, yaqzir keuvni gmq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-anr guv-eu jeq-aq, daef-eu saflar lawrgawv pyeuf-awr, shir-eu lanrju-anr garjawv jawr nya-eu mae. Aqdzawq argan deuq iqbax-anr maqyanr-a. Yawshuif yawdawr deuq iqbax-anr yanrpawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq-euq pyur khoeq-awr aqcawq-anr maqgaq nya. Lormav yawhuiq 13 yawnyir 9, yawhuiq 13 yawnyir 9-anr hawsher. Aqcawq-euq miqzaq-anr taqbanq taqmur, aqcawq-anr taq lavsaef, aqcawq-euq myawq taqkhoeq, aqcawq-euq myawq-anr maerjuir taqjuir laer aertaq-euq yanrdawq khofdawq-anr maqaer, biftaq-euq yanrdawq khofdawq nuideuq-anr maqaer, dawq khoerdeuq dawqtawvluf nawq-euq ghawrmawr-anr gaq-eu lof-aer, dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq laer aertaq-euq dawq khoerdawq-euq lafkhoer byanlar-euq mae. Aqcawq-anr gaq-eu tsawrhaq yawhaiq jeq maqjanr naeq-ar. Khoermirnae, gaq-eu jeq-aq, yanrdawq khofdawq-anr mrbyan-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aryamq heu-aq, uqnoeq noeqlar-eu aryamq nga laer nawmaf siqluf mae. Aqjeq mirnae aernar, aqdui jan baebae lar ngae navmaqtser, nymq-mr aqdui-anr kakhof-eu jeq paejaeq le-euq mae. Uqcif uqtaw taw le-awr, uqbya bya taw taw lar-eu mae. Khoermirnae, yawyanr-anr taf-eu mr-eu shar-eu jeq-anr byaerdzae yaf-awr, yawshaef-anr taf-eu deuq mr-awq. Nanrghanr paw mr paq-aer ghae-eu deuq mr-awq. Aqcawq-euq myawq-anr taqkhoeq, aqcawq-euq myawq-anr maerjuir taqjuir laer aertaq-euq dawq heudawq-aq, aqdui-anr yawr taf mae. Aqdui Kalizaq deuq, Miqyaer-euq zaqdeuq, Miqyaer-anr tserbymr-anr tiqbymr yabif yadaq ma laer siqnya khawf, maqbif maqdamq-eu tsawrhaq deuq-aq, tserbymr-anr tiqbymr yabif-eu khoer bymr maqbif maqdamq-eu mirnae, maerjuir juir-awr khoeq-eu mae. Maqlaqkir yawhuiq 3 yawnyir 8, yawhuiq 3 yawnyir 8 lafkhoer aqdui-anr byacaevni maeqnaeq laf-eu mae. Nawr hawsher, Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Ngar nawmaf-anr narhaq nya. Tsawrhaq tiq ghaq Miqyaer-anr maershuir shuir-eu tsaq taef-a lor, maqtsaq-a lor laer nawmaf aer taef-a. Maqtsaq-a laer nawmaf aerkhawf, nawmaf ngaq-anr maershuir shuirluf mae. Aqjox-aer shuir ta laer nawmaf aermawf taef-a. Tserbymr tiqbymr bif-eu lafkhoer maqaer, ngaq-anr damq-eu jeq lafkhoer maqaer, nawmaf ngaq-anr maershuir shuir-eu mae laer Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu mae. Nawmaf tsawrjeuq jeuqlan ni ngaq-anr maershuir shuir-eu mae. Teumirnae nawmaf dawqtawvluf yaqkhaer yaqgar yadaq taef-a. Ngaq-euq uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer tserbymr-anr tiqbymr tiqbyan ni yurlaf-awq. Khoernar, nawmaf ngaq-anr lawqhaw-awq. Mqtav larghov deuq pandzae jir-awr, muiq-eu guiqlanq deuq dawqtawvluf byan khar-ir gar keuvni, ngar nawmaf-anr saev-anr naeq ma. Nawmaf nae jaqlaf ghovcaer kataq-euq gar armawr maqbi teuv cawv-eu uqtaf, aqgaf arsiq khawf bisiq le bilov le ma laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui aqsurghaq maqkaq, maqya ngaer-a. Yale nar, Miqyaer-anr damq ma laer noeq mae. Aerkhawf, bawle yale-awr nawq-euq aqlaf-anr anrkeuv le ngaejawr, nawq nae noeq-eu lof-aer maqpar ngaer-a. Maerjuir juir-awr maqpar damq mawf-a. Teumirnae, Jarlif lafkhoer aer-eu, jaqmyawf taqmyawf, maershuir taqshuir, aqcawq-euq myawq-anr khoeqkhaw-euq tsawrhaq taqpar khoeq. Loq-eu tsawrhaq-anr cawba nyani lafmyawf lafmuv yawmuiq deuq mr-awq laer aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Yawtsaq yawdawr-anr Miqyaer nuima tsaq-eu mae. 1 Lafsaqbaq yawhuiq 29 yawnyir 17, yawhuiq 29 yawnyir 17 lafkhoer-eu, tsawrhaq yawqghaq navluf-eu nuima-anr nawr lawqhaw-awr, nuima tiqsiq taef-aer taqluf-eu mirnae, nawr laqkhaq caer mae laer ngar siqnya ma. Nuima dorcoeni jav-awr, nuima keuv duidui-eu lafkhoer heudeuq dawqtawvluf ngar nawq-anr damqnaeq-eu ma. Heugar uiqlar taq-euq nawq-euq tsawrhaq deuq khawf, laqkhaq caer-eu lafkhoer nawq-anr damq-eu jeq yurlaf-eu gar ngar yamawr-euq ma. Ngaq-euq aqpoeq aqbyaq Irtsav, Yaqkov, Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-or, nawq-euq tsawrhaq deuq-euq nuima lafkhoer nawq-anr heulof-aer uqduq tanqmawf-eu jeq aqmyanluf ghaqkhav-awr, nawq-anr aqmyanluf sarjax yif ni cawba naeq-awq. Nawq nae khar maeq khar tsov naeq-euq yawqjeq navluf-anr narhaq geufmawf-eu nuima tiqbyan anrni cawba naeq-awq laer Daqbir aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawtsaq yawdawr-aq, yaw-if lav-if-eu tiqjeq pyeuf mae. Dawqdaq yawhuiq 10 yawnyir 9 hawr 10-anr hawsher. Yawshuif yawdawr deuq khanqlanr khar maqya-a. Aerkhawf, daefbanq daeflanr-eu deuq juryaf khar maqya-a. Yawtsaq yawdawr jeq yuryaf-eu deuq iqdaeq iqcae lavdov-eu mae. Byacaevni ngaeq-eu tmr-eu deuq tsaqler canler taef-a. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq-euq dawq daef-eu saflar lawrgawv pyeuf-awr, maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq-euq dawq lafkhoer yawhaiq jeq toeq-anr taq-euq mae. Byae-eu jeq-aq, iqdaeq iqcae bidov lar-awr, ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, yawlaeq dawqtawvluf-anr daeqkaq nya-eu mae. Yawtsaq yawdawr-aq, jancoer paq-aer ghae-eu dawqpaeq mae. Pirlirpiv yawhuiq 2 yawnyir 15, yawhuiq 2 yawnyir 15 lafkhoer aer-eu, khoerlof-aer mr nar, iqbax taqkhar maqya-eu tsawrhaq hawr-eu, aqcawq-anr maqcoeq maqcev-eu tsawrhaq pyeuf taef-a. Nuima ghofdui dui-eu hawr-eu, nuima povpov lavlav-aer ghae-eu heuzir lafkhoer jawr ngae, nawmaf-aq, yawlaeq yawca maqanr-eu Miqyaer-euq zaq pyeuf taef-a. Nawmaf aqmyanluf saflar-anr bidaef lar-eu dawq maeqmaeq-aer yawshaef lof-aer, tsawrhaq heuzir-anr yawshaef byaluf mae. Yawtsaq yawdawr Miqyaer-euq garma pan-eu mae. Dawqdaq yawhuiq 4 yawnyir 26, 27 lafkhoer hawsher. Nawr kharmr kharshar-eu jeq garkawv yawmuiq-aer kawvduq taq-awq. Nawr kharmr-eu jeq guiqlanq baw taef-a. Gar or gartav kuirtof maqciq anr ni yawhaiq jeq-anr yan-awr can-awq. Maeqboeq myaq-eu tsawrhaq yaftaq-eu jeq dovlar-awr, jancoer-eu tsawrhaq maqja paq-aer ghae-eu jeq yaftaq nya-eu mae. Sheuqghae ghaq maqdawr nar, caw tae-eu deuq khawf maqdawr-a. Dawqdaq yawhuiq 29 yawnyir 12, yawhuiq 29 yawnyir 12 lafkhoer hawsher. Sanqpaq sanqma tiq ghaq maqtsaq-eu dawq-anr narhaq geuf nar, aqyawf-euq gar mr-eu yawhuiq yawmanr deuq dawqtawvluf jaqmyawf pyeufjir-eu mae. Irsaqyaq hawr-eu Irsaqyaq-anr khaeq-eu tsawrhaq durler duq tiqcanr jav-eu mae. Nyiq ghaq luf-anr Sanqpaq Miqyaer nae myavnuiv baecof naeq-eu mae. Saqyaq yawqyaq-anr ghawqshaq gaq-eu lafkhoer hawpir-eu sanqpaq dzoeqdzaq if-eu mae. Sarjax maqyif-eu tsawrhaq arsaq yawmuiq-aer maqsaq nya-a. Dawqdaq yawhuiq 18 nyiq 11, yawhuiq 18 nyiq 11 lafkhoer hawsher. Daefkawv shirkawv maeqlar khoertav jav-awr, yawqha-euq dawq yawqha-anr yarkhaq dar-eu mae. Yawdaef daefmawf-eu nuima anr-awr laqkhaq caertavni jawrmawf-eu tsawrhaq, yawqha-euq khaqmae dawq yawhaiq taqngae. Yawqha-euq maeqboeq khawf jaqmyawf taqmyawf. Yawhaiq jeq-anr gajawq jawq-awr yawmuiq jeq-anr mr-awq. Tsaqler joeler-eu jeq-anr pov-awr, khoer-euq maeqnan cantae-awq. Aqjeq mirnae aernar, Sanqpaq Miqyaer yawtsaq yawdawr tsawrhaq-anr hawpir luf mae. Aqyawf-aq, aqyawfmaf-euq shardawq-anr gaqluf-eu mae. Aerkhawf, yawhaiq kharmr-eu tsawrhaq-anr Sanqpaq Miqyaer myavkhaw maqcawq-a. Nawmaf laejae laejae-aer yawmuiq jeq mr nar, aqsurghaq nawmaf-anr lavcoeq lavciv lar-eu. Aerkhawf, nawmaf yawtsaq yawdawr dawr-aer mr-eu baqdanae yadaq nar, guiqlanq huiq mae. Aqyawfmaf lavguv lar gar taqguv, suqsaq-eu nuima khawf taq-anr, nawmaf-euq siqnya-eu nuima shawrjaev ni bijav-awq. Khoerlof-aer bijav nar, nawmaf Kali-anr ghoeghoe-aer yawmuiq jeq janrluf gar ja bu ja doe-awr iqbax taq-euq tsawrhaq ya shafdawr taef-a. Miqyaer nuima tsaq-awr yawmuiq jeq mr-eu mirnae yadaq-eu-aq, yawhaiq jeq mr-eu mirnae yadaq-eu navmaqtser muiq mae. Sarjax yif-eu jeq-aq, zirbaw ziryaq ni zirlanq lanq-eu tiqjeq pyeuf mae. Dawqdaq yawhuiq 28 yawnyir 16, yawhuiq 28 yawnyir 16 lafkhoer hawsher, nuima-anr maqnoeq-eu sanqpaq, ghawqshaq maqgaq ni khaeq-eu khav-eu mae. Maqsiq maqdawr-eu jeq-anr byae-eu sanqpaq zirbaw-eu mae. Sarjax yif-eu tiqjeq-aq, yawnyir yawtir jeq-anr khawf ya yif mae. Yawnyir jeq mr ngae sarjax yif nar, yawhuiq jeq mr ngae khawf yif-eu mae. Yawnyir jeq mr ngae sarjax maqyif nar, yawhuiq jeq mr ngae khawf maqsiq maqdawr-a. Khoermirnae, nawmaf mirtsaq heu-euq pyurshuir myawqganq ymq ngae sarjax maqyif nar, yawtsaq yawdawr jeq aqsurghaq nawmaf-anr anaeq laf nya-eu. Nawmaf aqcawq-euq myawqganq ymq ngae sarjax maqyif nar, nawmaf-euq myawqganq aqsurghaq nawmaf-anr anaeq laf-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, pyurshuir myawqganq aqdui aqsurghaq nga laer panmaeq naeq nya-eu mae. Tiqjeq-aq, pyurshuir myawqganq-aq, Miqyaer-euq mirkhanq huiqlar manrlar nyani, Miqyaer ymq-eu keuka tiqjeq khawf pyeuf mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, pyurshuir myawqganq-aq, aqdui aqjox-aer sharnoeq-awr, aqdui aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq nga laer tsermr-eu tiqjeq pyeuf mae. Smr jeq tiqjeq, pyurshuir myawqganq-aq, aqdir aqdui-euq yawsanr ghaq aqsurghaq nga laer tsermr-awr, bisiq bimawr lar-eu tiqjeq khawf pyeuf mae. Teumirnae gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sheuqghae-eu deuq-or, yawmuiq-aer tsermr-awq. Nawr aqjox-aer ghae-eu myawqganq jeq hmq-eu tsawrhaq le. Sheuqghae-eu tsawrhaq deuq-aq, aqsurghaq maqkaq Miqyaer-euq myawqganq jeq hmq-eu sarjax yazif mae. Arsaq saqngae nan, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr aqjox-aer aernaeq laf-eu jeq nga. Yawmuiq nga. Gar yawnyir-anr mr ngae, sarjax yif-eu lafkhoer mr-euq mirnae, nawq-euq yawsanr ghaq laqkhaq caer-eu lof-aer, nawr khawf laqkhaq caer-awq laer aernaeq laf taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur yaf-eu deuq noeqtaq ma lor. Sheuqghae-eu tsawrhaq myawqganq jeq hmq-eu sarjax yazif-eu garkawv mae. Heu-euq lafkhoer aqdui-anr 12 jeq maeqnaeq laf-euq mae. Tiqjeq-aq, Miqyaer aqdui-anr sarjax yif gar nuikhanr shir-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, yawtsaq yawdawr jeq-aq, Miqyaer-euq saevdzeuf mae. Teumirnae aqdui yawtsaq yawdawr tsawrhaq Miqyaer-euq saevdzeuf anr-eu mae. Smr jeq tiqjeq, aqdui pyur khoeq khoeq-aer Miqyaer-anr maqgaq nya. Pyur khoeq-eu laer aermawf-eu jeq-aq, Kalizaq deuq Miqyaer-anr yadamq tserbymr tiqbymr yabif-a laer siqnya khawf, maqbif maqdamq-eu jeq-aq, pyur khoeq-eu tsawrhaq mae. Teumirnae Miqyaer-anr maqgaq nya-a. Oeq jeq tiqjeq-aq, aqcawq-euq pyur khoeq-awr aqcawq-anr maqgaq nya. Ngaq jeq tiqjeq-aq, yawtsaq yawdawr-anr Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Kof jeq tiqjeq-aq, yawtsaq yawdawr-aq, yawif lavif-eu tiqjeq mae. Siq jeq tiqjeq-aq, yawtsaq yawdawr-aq, jancoer paq-aer ghae-eu dawqpaeq mae. Yaeq jeq tiqjeq-aq, yawtsaq yawdawr-aq, Miqyaer-euq garma panmaeq-eu mae. Ghoeq jeq tiqjeq-aq, sheuqghae-eu ghaq maqdawr nar, caw tae-eu deuq khawf maqdawr-a. 10 jeq tiqjeq-aq, maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq arsaq yawmuiq-aer maqmr saq nya-a. Ngaq-euq iqbax gharduq kamq shir. Ngaq-euq iqbax dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur-euq shiq nae tsiqshawq ghaq mae. Daefluf Miqyaer, banqhuiq Sanqpaq, ngar jaceuq ma. Ngaq-euq daefzir kakhof ghaq, Sanqpaq Yeqsur, ngar jaceuq ma. Myanluf, Ngaq-euq iqbax gharduq lafyaq khoertav Yeqsur kamq shir. Ngaq-euq iqbax dawqtawvluf, Sanqpaq Yeqsur-euq shiq nae tsiqshawq ghaq mae. Daefluf Miqyaer, banqhuiq Sanqpaq, ngar jaceuq ma. Ngaq-euq daefzir kakhof ghaq, Sanqpaq Yeqsur, ngar jaceuq ma. Myanluf, daefluf Miqyaer, banqhuiq Sanqpaq, ngar jaceuq ma. Ngaq-euq daefzir kakhof ghaq, Sanqpaq Yeqsur, ngar jaceuq ma. Myanluf, Ngar-euq Sanqpaq, ngar-euq Miqyaer, nawr-euq tsawrmyanr taef ngar jaceuq ma. Ngar-euq nuima, ngar-euq ghawrmawr, ngar-euq saflar, dawqtawvluf nawr dawq naeq ma, Miqyaer. Yawqjeq navluf khoertav uvlanr haw, yawqjeq navluf khoertav Sanqpaq pyeufluf, baqhuiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngar-euq Sanqpaq, ngar-euq Miqyaer, nawr-eu tsawrmyanr taef ngar jaceuq ma. Ngar-euq nuima, ngar-euq ghawrmawr, ngar-euq saflar, dawqtawvluf nawr dawq naeq ma, Miqyaer. Yawqjeq navluf khoertav uvlanr haw, yawqjeq navluf khoertav Sanqpaq pyeufluf, baqhuiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf ngar jaceuq ma. Yawqjeq navluf khoertav uvlanr haw, yawqjeq navluf khoertav Sanqpaq pyeufluf, baqhuiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf. Yawqjeq navluf khoertav uvlanr haw, yawqjeq navluf khoertav Sanqpaq pyeufluf, baqhuiq-eu ghaq Miqyaer, nawq-euq tsawrmyanr taef aqmyanluf ngar jaceuq ma. Ngar jaceuq ma. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar, Sanqpaq Miqyaer-or. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqkawq siqduq lar nyani nawr ngar-anr maeqlar. Nawq-euq yawtsaq yawdawr dzae-anr ngaq siqnya larni, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav dzawrnaeq lar. Sanqpaq Yeqsur nawq-euq dawqkawq miqkhanq yadeuq-anr maeq-ir nyani, Yawsanr Miqyaer ngaq-euq khoertav dzawrnaeq, ngaq-anr aqmyanluf sheuqghae lar. Nawq-euq kakhof dzer maqsiq nya-eu tsawrhaq deuq-anr maeq-ir nyani, Aqda nawr panmaeq yawq. Nawq-euq yawshaef nae aqmyanluf ngaq-euq khoertav uvlanr lar. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.